Oke, halo guys, kembali lagi dengan Sevolution.com dan ini ada keyboard dari Armageddon dengan kode MKA11R. Nah, dengan ini ya tampilan depannya seperti ini. Nah, ini ada RGB modular microable mechanical keyboard. Ya, dengan fitur-fiturnya Kevlar Tech keycaps, Loudspot Tech switch, fully customizable backlight, sama fully macroable ya, jadi bisa ada softwarenya sendiri. Oke, ini hot swappable modular mechanical switch. Oke, seperti ini ya. Oke, kita sekarang lihat isinya sama ya, kita begini aja tulisannya. Nah, oke, kita klik. Cara menggantinya bisa dicek di sini ya, ada 1 2 3 4 5 ya. Oke, fitur-fiturnya yang sudah saya bacakan tadi ada di sini semua ya, bisa dibaca ya. Sistem requirementnya tinggal plug and play aja. Oke, nggak perlu apa-apa, di semua Windows bisa, Mac semua bisa juga, nggak ada masalah. Oke, untuk spesifikasinya sendiri ini 16,8 juta colors RGB light, bisa diprogram ya. Hotspot Tech assistant OTEMU switch with less than 5 gram variance ya, 50 juta kali cycle life nya, jadi ketikannya bisa 50 juta kali. Total travel nya 3,6 sampai 4 mili, work travel 2,2, workforce 50, taktilnya 60, travel 1,8 mili ya. Oke, panjang kabelnya 1,8 meter. LED indikatornya ya biasa ini ya, standar 6 lock, caps lock dan scroll lock. Oke, oke, sekarang kita unboxing dulu, kita buka dulu ya. Seperti ini tampilannya. Ini tampilannya. Ada di spacebarnya ada tulisan The Ultimate Gaming Gear ya, ada ini ya, di shiftnya ada mereknya Armageddon. Ini ya, tipenya MKA11R RGB Raptor. Oke, ini softwarenya bisa download di sini ya, liveproglobal.com/img/downloads, pakai S ya. Oke, dan untuk belakangnya seperti ini. Nah, ini ada fungsinya, kalian bisa baca nanti ya. Kalian bisa baca nanti, kalian bisa pelajari juga dan bisa coba-coba. Nah, ini kodenya, modelnya juga, ini juga ada juga, nanti kalian bisa cek aja sendiri ya. Oke, untuk pengetikannya kalian bisa dengerin, saya coba dulu. Spacebarnya. Oke, untuk kita bisa, sekarang kita coba nyalain dulu. Oke, seperti ini. Ini bisa ada modul-modulnya ya, apa function-functionnya masing-masing yang bisa diganti-ganti melalui FN1, FN2 ya. Bisa FNN home, bisa juga ini FN insert juga bisa ya, dan mau yang seperti apa terserah. Oke,
Ya guys, ini lupa tadi mau info ini nih, ada dapat ininya juga ya. Ininya 3, ini merahnya 1 sama ini ya, 1 1 1 3. Oke, sekian dulu teman-teman. Untuk pembelian bisa cek link deskripsi di bawah. Jangan lupa subscribe, like, sama komen, dan kalian bisa share ke teman-teman kalian juga. Oke, sekian dan terima kasih.